Un sea scheena Dach un sea scheena Täajenowent. Un Gott sien rikja Säajen wensch ekj junt aula. Wäa du best, wäa dit hieet, wichtich es et, daut de Gruss jewenscht es von Jesus Christus. Hee leeft ons, hee jleicht ons, hee jleicht die, hee leeft die, hee weet die un hee es emma doa. Hast mol äwa nojedocht, daut aules wichtich kjemt, daut aules wichtich es, waut du deist un waut du nich deist? Hast aul mol jedocht, du woascht motten veauntwuaten, veleicht väl mea aus waut du jedocht hast, ooda waut du nich jedocht hast? Wan die waut jefroacht worden es, hast du daut emma beauntwuat? Wan diene Kjinja die waut froagen, waut deist du doamet? Weet jie, ekj laus een Stootje trigj un daut jinkj mie deep un von daut well ekj een poa Wieed räden. Un ekj mucht bloos daut wie wieren een kjlien bät oppjewakjt. Daut haud ons Vestaunt bloos een bät aunjetuckst. Un daut haud ons soo wiet jebrocht, weet jie, mie soo goot aus junt, daut wie doaräwa nodenkjen doonen. De Froag wia hia, waut ekj läsen deed: Waut deist du met Jesus? En disen een Sauz well ekj bloos een Komma han un dan endat daut. Wan ekj die wudd disen Sauz froagen onen dän Komma, dan wudd ekj die froagen: Waut deist du met Jesus? Dan wudd ekj daut soo hieren: Ekj fruach die daut, om daut ekj daut weeten wull, un mie wia daut nu bloos biejefollen, un nu haud ekj dise Froag oppjebrocht un haud bloos krakjt die dit jefroacht: Waut deist du met Jesus? Oba wan wie disen een Komma woaren doa han saten, dan es daut een bät eene aundre Froag. Weet jie, en de Bibel sajcht, daut nich een Ieteppel, nuscht woat jeendat woaren, waut en de Bibel es. Uk de Komma, daut es wichtich, un aus daut een Froagtieekjen es, ooda waut daut fa een Tieekjen es, hia es een Komma. Un hia, nu woa ekj die dit opp eene aundre Wies froagen. Waut deist du, dan es een Komma, met Jesus? Waut deist du met Jesus? Weet jie, dan hieet sikj daut soo, ekj hab aul die von eene aundre Persoon vetalt. Un ekj weet nu de Ideeen von waut de aundra jesajcht haft. Un nu met dis Komma hia, nu froag ekj die: Waut deist du met Jesus? Daut hieet sikj een gaunz kjlien bät aundasch. Oba wie wellen dit vonut de Bibel ons doa een poa Breeda beseenen, woo dee daut jedonen han. Un dan well wie ons toom Schluss uk noch eemol dise Froag froagen: Waut doo ekj met Jesus un waut deist du met Jesus? Ekj sie hia em Evangelium Lukas un doa soo en dän tweeden Kapitel, en dän 17. Varsch sajcht daut: Un aus see daut Kjint jeseenen hauden, vetalden see aulemaun, waut an von daut Kjint wia jesajcht jeworden. Kjenn jie hia hieren, aus daut Kjint Jesus jebuaren wia? Wie weeten dise Jeschicht, Daut wort doa no de Hoats jebrocht, doa opp de Stap. Ekj jleew, see schmeeten aules han un leeten aules lijen un randen un sagen sikj daut nu, kjikjten, waut es dit fa eene Jeschicht? Un hia en dän 17. Varsch en Lukas Kapitel 2, doa sajcht et: Un aus see daut Kjint ieescht jeseenen hauden, vetalden see aulemaun. Waut deeden see, aus see von Jesus hieeden? See vetalden aulemaun, waut an von daut Kjint jesajcht worden wia. Waut wia an jesajcht? Junt es vondoag de Heilaunt, de Rada jebuaren. See wisten daut, see wieren unja eene sea strenje Harschoft. Un nu kjemt de scheene Norecht: Grult junt nich mea, dan junt es de Heilaunt jebuaren, de Rada, waut junt woat raden. Hast du daut uk aul jehieet, daut dis Heilaunt, de Rada, jebuaren es? Jo, du hast daut jehieet. Un wan nich, dan hast du daut krakjt nu jehieet. Un nu es dise Froag: Waut deist du met Jesus? Dise Hoats heet daut hia en disen Varsch, see vetalden aulemaun, waut see jehieet hauden, waut see an jesajcht hauden von dit Kjint. Nu well wie een poa Kapitels wieda gonen, doa bie Kapitel 5, un doa Varsch 1, doa sajcht et dan Jesus dit: Eenen Dach, aus Jesus aum See Genezareth stunt un daut Volkj sikj om am drenjd, daut Gottes Wuat to hieren, sach hee twee Boots aun de Kaunt See stonen, wäarent de Fescha äare Nats woschen. Hee stieech en daut eene Boot nenn, daut Brooda Peeta sient wia. Hia sajcht et Simon sient wia, oba wie weeten daut, ea heet hee Simon, lota wia hee een Peeta. Un nu kjenn wie sajen, doa wieren Boots, Jesus wia doa aum Kaunt Wota, doa lieed hee de Menschen, un hia sach hee opp eemol Boots, un hee säd mol: Peeta, komm häa. Un hee stieech doa nenn un säd, hee sull een Enjstje von de Kaunt auffoaren. Dan sad hee sikj dol un lieed de Menschen von ut däm Boot. Un ekj wensch, ekj haud et jehieet, ekj wia uk doa jewast. Waut deed Peeta, aus Jesus, dit Kjintje, waut doa en Kapitel 2 wia jebuaren jeworden? Nu es hee groot, nu lieet hee, un nu sajcht hee eent von siene Frind doa: Peeta, fia du mie mol een Enjstje nopp. Waut deed Peeta? Hee fieed am doa een Enjstje nopp un hee lieed dise gaunze Schoa Menschen doa aun de Kaunt. Un aus hee opphieed met räden, säd hee to Peeta: Foa nopp, wua daut deep es, un lot de Nats rauf to feschen. Peeta oba auntwuad un säd to am: Meista, wie haben je de gaunze Nacht schwoa jeschauft un haben nuscht jekjräajen, oba endoont, wan du soo sajchst, dan lot ekj daut Nat rauf. Un aus see daut deeden, kjrieejen see een grootet Schoof Fesch, soo daut äare Nats aunfungen twei to rieten. Dan wongen see äare Poatna en daut aundre Boot, daut see an sullen halpen komen, un dee kjeemen un see hauden de Boots beid voll, daut dee aunfungen unja to gonen. Waut deed Peeta, aus Jesus to am säd: Hey, doo mie mol een bät uthalpen, mien Wuat to vekjindjen? Es die daut uk aul aunvetrut, daut Jesus to die woat jesajcht haben: Hey, Peeta, Johan ooda Jeb ooda wäa du best, halp mie mol dit Wuat to vekjindjen. Doa sent em Darp een poa Breeda ooda een poa Sestren, dee fält daut mol kloa to moaken, wäa ekj sie, waut ekj jedonen hab un daut ekj jestorwen sie aum Kjriez fa an, wäajen see weeten sikj nich Rot, un go du doa mol han un vetal an daut. Weet jie, Petrus, Peeta fua nopp, om daut Jesus kunn bäta von een Enjstje wieda auf, ekj jleew daut schaul doa soo, dan no dise gaunze Schoa Menschen, un hee lieed dee daut. Un nu es de Froag aun die un aun mie: Waut deist du met Jesus? Jesus haft mie aul een Deel jesajcht, Jesus haft die aul een Deel jesajcht. Un dise Froag, dee well wie en ons Kopp un en ons Hoat loten nenn schmelten, soo daut wie daut nich woaren vejäten, waut de Froag es: Waut deist du met Jesus? Wan hee to die sajcht: Go du mol no dän Noba un froag dän mol, aus hee Jesus kjant. Un dan mol seenen, waut du woascht weeten väatojäwen, aus du uk aul de gaunze Nacht äwa schweetst, du hast je dän daut aul foaken soo derch de Bloom proowt to sajen, daut du schmeekjst nu aul nich mea un du drunkst nu uk aul nich mea. Dee sull daut nu aul weeten, daut du een Kjint Gottes wieescht, oba du hast die daut noch kjeenmol jewoacht, om daut kloa to sajen, dan sust daut nu doonen, wan Jesus woat sajen: Go un saj von mie. Waut deist du met Jesus? Wie haben hia noch eene Schreftstäd, un daut es en Kapitel 23. Daut es aul noch een bät wieda. Un daut mott wie onbedinjt ons hia uk een kjlien bät bekjikjen. Un hia es et, wua hee dan nu aul soo väl jelieet haft, daut see am wellen doot moaken. Un daut es hia uk soo, un daut woat met die uk soo sennen, un daut es met mie soo, je mea wie lieren doonen, je mea wie fa de Woarheit enstonen, je dolla woaren see ons veachten, je dolla woaren see von ons räden, je dolla woaren see ons fa nuscht talen, see woaren ons dän Hoff veboden, see woaren ons eefach soo talen, aus wan et ons nich jäwen deed. Krakjt soo wia et met am. Nu haud hee doa jelieet en dänselwjen Breef, waut Lukas jeschräwen haft. Nu sent wie bie dän 23., weet jie, un hia jeit et aul met Pilatus. Doa hinjawäajes hab wie aul noch väl mea jehaut. Wie wudden kjennen dise gaunze Jeschicht ver een Dach brinjen, waut Judas deed. Un dan wudden wie kjennen ons froagen: Sie ekj een Judas? Waut deed Judas? Hee jinkj un vekoft disen Jesus. Un nu sent wie hia ieeschtlich bie Herodes, un dan sent wie bie Pilatus. Un waut deed Pilatus met Jesus? Hee säd: Dan lot däm, doot met am, waut jie wellen. Weet jie, un hia es et sea, sea schwierich. Weet jie, een Dach, dan woa wie ons uk veauntwuaten. Un dan woa wie ons freien, wan wie woaren han onsen Näakjsten daut jesajcht, wäa Jesus Christus es. Un Pilatus, hee wäld, dan lot am von de Ieed wajchwauschen, lot am aum Kjriez noaglen, lot am stoawen, dan woa ekj opp mien Troon sitten bliewen kjennen. Un weet jie, un daut es, waut et passieren deed. Un nu toom Schluss, nu well wie ons noch eemol froagen: Waut deist du met Jesus? Himmlischa Voda, em Nomen Jesus komen wie hia wada no die. Wie froagen, aus du ons west väl Weisheit un Jnod schenkjen, äwa notodenkjen, waut et jekost haft, ons loostokjeepen von de beese Tiet, wua wie bennen wieren, von daut Äakjelje, von de gaunze Sindenschoft, waut et aules jebrukt haft. Lot ons doa eemol noch wada äwa notodenkjen. Wie danken die, daut et es hia passieet, daut du hast dien Sän opp de Ieed jeschekjt un hast am loten stoawen, hast am loten moatren, hast am loten kjwälen, un bloos daut hee kunn aul de gaunze Welt äare Sind opp sikj nämen, dee betolen. Un nu hab wie dän Tootrit doa no die, un nu kjenn wie no die komen, Herr Jesus. Oh, dankscheen. Wie froagen, aus du en jieda eena west trakjen, un besonda dee, waut die opp eemol noch nich han aunjenomen, dee, waut die noch nich kjanen doonen, wurscht du dee trakjen. Un dee, waut wie aul han die aunjenomen, jeff ons dän Moot, jeff ons de Krauft, jeff ons dän Hunga fa de veloarne Seelen, fa onse Nobasch, fa onse Frind un fa onse Jeschwista un fa onse Famieljes, eefach doa han to gonen un an von die to vetalen, daut see sikj uk noch woaren to die bekjieren. ea daut woat to lot sennen. Herr Jesus, schenkj ons uk ne Uagen, un daut wie muchten dien Wellen erfoaren un dien Wellen doonen. En dien huachjeheilichten Nomen, Herr Jesus. Amen.